الحمد لله وسعت رحمته وتعالى قدرته ما يكون من نجوى ثلاثه الا هو رابعهم ولا خمسه الا هو سادسهم ولا ادنى من ذلك ولا اكثر الا هو معهم اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله وانك لعلى خلق عظيم فقد بلغت الرساله واديت الامانه ونصحت الامه وجاهدت في سبيل الله حق الجهاد حتى اتاك اليقين وعلى الك واصحابك ومن اتبعك ومن اهتدى بهداك وسار على نهجك الى يوم الدين أما بعد فمن آيات الله البينات قوله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ما سجى الله سبحانه وتعالى yang mengantarkan kita semuanya mencapai penghujung bulan Ramadan tahun ini tiada seorang pun dari kita punya bukti apakah dia akan bertemu lagi dengan Ramadan mendatang atau Ramadan ini merupakan Ramadan terakhir sekiranya memang betul-betul ini merupakan Ramadan terakhir dan kita tidak bertemu lagi dengan Ramadan berikutnya sementara Ramadan ini pun tidak sebagaimana mestinya kita manfaatkan seperti yang dicontohkan Rasul Dicontohkan para sahabat Dilakukan oleh para ulama Tentu kita semuanya menyadari Banyak lalai memanfaatkan waktu ini Namun tentu tidak boleh kecil hati Tidak boleh putus asa Masih tersisa satu hari lagi Satu hari lagi Tidak lama Namun mana kalau memang yang satu hari ini Kita manfaatkan seoptimal mungkin Bisa bernilai ribuan tahun bisa bernilai jutaan tahun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan idza matal insanu qata amalu illa min thalath sadaqatin jariyah ilmin yuntafa'u bih waladin salihin yad'ulah tiga hal yang rasul berikan kepada kita jalan agar kita tempuh demi kepentingan masa depan kita sekiranya usia kita tidak lama lagi akan berakhir Walaupun sudah berakhir kesempatan untuk beramal Namun diberikan jalan buat kita agar terus dinilai masih beramal Itulah dengan tiga hal Dan tentunya Rasulullah menghubungkan tiga hal Tentu ada hubungan antara satu dengan yang lain Diawali dengan sadaqatin jariah Apabila manusia sudah mati Maka berakhirlah kesempatan dia untuk beramal Kecuali dengan melalui tiga hal yang pertama yang merupakan langkah awal untuk mencapai tiga-tiganya adalah sedekatin jariah. Sedekatin jariah dapat dilakukan oleh siapapun, entah yang disebut dengan orang kaya atau setengah kaya atau orang miskin, sesuai dengan kemampuan masing-masing. Rasulullah menegaskan walau bisyaqqit tamrah, walaupun sedekah dengan sebelah kurma jangan dianggap remeh. Dan makna sodakatin jariah tentunya bisa diperluas maknanya, bisa dipersempit. Diperluas tentunya yang penting apapun yang dikatakan memang sedekah. Tentunya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala akan tercatat sesuai dengan perjuangannya, sesuai dengan niatnya, sesuai dengan pengorbanannya. Dan kesempatan untuk sodakatin jariah terutama di istiqomah ini sangat berpeluang luas. Karena tadi saya berbicara dengan pihak Istiqomah sekarang Istiqomah sedang memerlukan dana yang cukup besar sekitar 16 miliar untuk pembebasan lembaga pendidikan yang akan digunakan untuk melahirkan generasi-generasi salihin yang akan mendoakan seluruh umat Islam yang akan mendoakan seluruh umat yang beriman yang akan mendoakan seluruh orang-orang yang memang berjasa kepada mereka tentunya hal tersebut akan dicapai kalau memang mereka dibina diberikan ilmu yang bermanfaat. Tiga hal yang sering kita kenal istilah three in one. Ini juga akan tercapai. Satu jalur yang kita tempuh untuk amal ibadah bisa meraih nilai dari dua dari tiga pos kita. Kalau sekiranya dia bukan sebagai seorang alim, bukan sebagai seorang ustad, bukan sebagai pengajar, tapi ingin termasuk golongan yang dapat menyebarkan ilmu yang bermanfaat Sebarkanlah ilmu yang bermanfaat melalui harta yang disodakohkan Sebab tidak mungkin bisa berjalan pendidikan tanpa fasilitas Oleh karena itu didahulukan sebutan sodakotin jariah Sebagai langkah awal perlu sarana Maka apabila memang sodaqah itu diniatkan dengan penuh keikhlasan mencari doa Allah Dan masih ada waktu untuk memanfaatkan Ramadan yang dilipat gandakan tak terhingga Kesempatan masih ada buat kita Tentunya hal ini akan bermakna Kalau memang disalurkan Di dalam kepentingan lembaga pendidikan Islam Itulah yang disebut dengan ilmin yun Ilmu yang dimanfaatkan Tidak berhubungan dengan mesti jadi guru Akan berbeda hanya kalau redaksi berbunyi Ilmun yu'an Ilmu yang dia ajarkan kepada manusia Baru dia sebagai pengajar atau sebagai kiai, sebagai ulama, tapi kalau ilmianyun tafahubih, ilmu yang dimanfaatkan seperti apa pemanfaatan ilmu? Tentunya proses perjalanan yang perlu ditempuh dengan ada dengan adanya jalur kesempatan buat kita untuk menyerukan dana digunakan demi kepentingan mengembangkan ilmu, maka kita termasuk dua hal yang kita capai nilai sedekah jariah dan nilai ilmu yang dimanfaatkan. Siapapun yang memanfaatkannya. Tentunya ketika memang ini adalah disalurkan untuk lembaga pendidikan anak-anak Kita berharap dengan adanya keikhlasan dari jamaah Maka akan mengantarkan anak-anak juga merasakan nikmat ibadah, nikmat mencari ilmu Karena menggunakan fasilitas yang disiapkan oleh orang-orang yang ikhlas Tentunya ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang memang berlandaskan Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga nanti anak-anak belajar matematika yang islami, biologi yang islami, kimia yang islami, fisika yang islami. Itulah ilmu yang bermanfaat. Orang terkadang berkata, ilmu terbagi dua, ilmu umum dan ilmu agama. Itu tidak layak buat umat Islam berkeyakinan seperti itu. Yang ada adalah ada ilmu yang diambil dari Al-Qur'an membimbing kita membaca alam. Ada ilmu yang diambil dari alam mestinya kita gunakan untuk membuktikan kebenaran Al-Qur'an sama-sama dari Allah Subhanahu wa taala itu yang disebut dengan ilmu agama jadi ilmu agama itu adalah apapun nama ilmu tersebut manakala digunakan untuk ibadah menjadi ilmu agama sekalipun Al-Qur'an yang dikaji hadis yang dikaji tapi kalau tidak ada niat karena Allah Subhanahu wa taala tidak dapat dikatakan ilmu agama lagi tapi itu mempermainkan agama Ilmu mempermainkan agama dan sudah banyak orang yang berbicara tentang Al-Quran, tentang hadis, tapi bukan untuk menjunjung tinggi agama Allah. Mungkin di antara jamaah ada yang pernah mendengar ungkapan Al-Kafi, ungkapan Al-Kulaini dalam kitab Al-Kafi. Dia menyatakan Al-Quran yang diajarkan, yang diwajibkan kepada Muhammad berjumlah 17 ribu ayat bicara Al-Quran tapi jelas untuk menghina Al-Quran dan untuk menghina para sahabat dan sekaligus juga menghina Nabi Muhammad SAW karena dipandang Nabi Muhammad tidak mampu mengkader sehingga dihilangkan dua per tiga Al-Quran demikian kata mereka padahal jelas sekali Al-Quran sudah dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Inna nahna zanna dhikra, wa inna lahu lahafidhun Al-Quran kami turunkan disebut dengan zikir Karena memang diingat selalu dan para penghafal Al-Quran dari waktu ke waktu semakin bertambah jumlahnya. Anak-anak kecil sudah banyak yang menghafal Al-Quran. Ini bukti bahawa mu'jizat Al-Quran dalam sebutan zikir terus terlihat saat ini. Sebagaimana mu'jizat Al-Quran dalam, dalam tulisan Al-Kitab, dhalika Al kitab terpelihara terus tulisan-tulisan Al-Quran ini. Allah subhanahu wa ta'ala tentunya membimbing Nabi Muhammad untuk menyatakan sadaqatin jariyah ilmin yuntafa'u bihi waladin salihin yad'ulah apabila harta disalurkan jelas niatnya karena Allah disalurkan melalui lembaga pendidikan al-Islam berarti menyebarkan ilmu yang bermanfaat hanya dengan menggunakan harta karena tidak semua orang mampu menyebarkan ilmu secara lisan maka ada komunikasi antara orang yang memang memegang harta dengan orang yang memang menyebarkan ilmu melalui guru-guru, melalui ustaz ada, ada ada koordinasi, ada komunikasi antara orang yang memang memegang harta dengan memegang ilmu Dan insyaAllah akan melahirkan anak soleh Kerana memang dibina, dididik menjadi orang yang mengerti agama Dan dibina, dididik amalnya bagaimana Itulah yang disebutkan waladin solehin Kalimat waladin solehin umum Anak siapapun lain hanya kalau sekiranya hadis berbunyi wa walid wa waladihi salihi, anaknya yang saleh. Tapi kalau waladin salihin umum, siapapun, anak siapapun. Di sinilah pentingnya kita memahami redaksi hadis lebih peka lagi, lebih teliti lagi. Kalimat ilmin yuntafa'u bihi tidak mesti guru tetapi kalimat hadis ilmu yang dimanfaatkan Bukan ilmu yang dia ajarkan Siapapun yang mengajarnya Terserah yang paling penting kita terlibat di dalam pengembangan ilmu tersebut melalui sarananya. Kemudian waladin solehin ya anak soleh yang mendoakan tentu semua anak yang soleh pasti selalu berdoa untuk kepentingan umat Islam. Dan Allah Maha tahu siapa yang berjasa kepada anak-anak itu. Allah tidak akan salah alamat memberikan imbalan kepada yang memang berjasa untuk pembinaan anak-anak tersebut dan tentu setiap kali kita sholat juga selalu berdoa untuk kepentingan umat pertama kita berdoa untuk Rasulullah Assalamualaikum Ayuhan Nabi selanjutnya kita berkata Wa Assalamualaikum Alayna ala semua yang hadir sini kita semuanya berdoa untuk semua yang hadir di sini wa ala ibadillah salihin dan semoga tercurah keselamatan kepada hamba-hamba Allah yang soleh sejak Adam sampai tiba hari kiamat. Inilah indahnya umat Islam. Selalu saling mendoakan antara satu dengan yang lain sekiranya memang ungkapan-ungkapan tersebut diresapi dijiwai. Ghafarallahu li walakum wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalani wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul Alhamdulillahi Rabbil Alamin Asyadu an ilaha illallah wahdahu la syarika lah Wa anna muhammadan abduhu wa Ramadhan tinggal satu hari lagi Berat rasanya ditinggal Ramadhan Karena memang belum mampu memanfaatkan sebagaimana mestinya Seperti yang dicontohkan Rasul Namun demikian Tentu kita tidak boleh putus asa mengharap kepada Allah subhanahu wa ta'ala agar Allah terima amal ibadah kita walaupun jauh mencapai kesempurnaan. Dan yang paling utama akhir Ramadan sebagaimana tercantum dalam hadis riwayat Ibn Khuzaimah disebutkan awaluhu rahmah atau satuhumul firah akhiruhu itqul minan nar. Ramadan diawali dengan awaluhu rahmah diawali dengan rahmat Artinya semua umat manusia dipersilahkan untuk menikmati kesayangan Allah, menikmati karunia Allah. Itulah awaluhu rahmah. Tidak hanya untuk orang yang bertaat kepada Allah. Yang belum taat diberi nikmat oleh Allah dengan adanya rahmatan. Dan yang taat tentunya akan menyadari banyak sekali kenikmatan-kenikmatan yang belum dimanfaatkan sebagaimana mestinya. Maka pada waktu itu memohon kepada Allah ampunan dan ampunan Allah sediakan bagi hamba-hamba yang tahu diri yang sadar akan perbuatan yang tidak sesuai dengan aturan Allah. Ampunan tidak digratiskan begitu saja, tapi bagi yang mau silakan. Tapi bukan dibagi-bagi tanpa permintaan. Karena Allah Subhanahu wa taala menegaskan, "Istaghfiru Rabbakum." Mohonlah ampun kamu kepada Rabb kamu. Oleh karena itu maka Lanjutannya adalah setelahnya rahmat ada magfirah. Dan Allah Subhanahu wa taala memanggil kita dengan panggilan ya ibadi. Wahai hamba-hamba-Ku. Artinya siapa yang disebut dengan hamba hamba Orang yang suka beribadah. Orang yang suka salat, saum, zakat, haji dan selanjutnya. Ya ibadi alladzina asrafu. Wahai hamba-hamba-Ku yang melampaui batas melampaui batas dalam memanfaatkan harta menyalahgunakan harta yang semestinya digunakan untuk ibadah malah digunakan dengan untuk hal-hal yang tidak bermakna menyalahgunakan mata yang mestinya digunakan untuk melihat ayat-ayat Allah terkadang digunakan juga untuk melihat yang diharamkan Allah menyalahgunakan nikmat telinga yang mesti digunakan untuk mendengarkan hal-hal yang mengantarkan kita menuju zikrullah. Ternyata terkadang digunakan juga untuk hal-hal yang tidak bermakna. Itulah asrafu melampaui batas. Allah tegaskanlah taqnutu mir rahmatillah. Jangan putus asa mengharap rahmat Allah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'ah. Innahu huwal rahim. Sungguhnya Allah mengampuni dosa semua dosa. Karena Allah adalah Maha Pengampun. Maha penyayang, kita berharap pada saat ini betul-betul merupakan saat ijabah, karena kita sedang ibadah saum. Rasulullah bersabda, doa yang dikumandangkan, yang dilantunkan oleh hamba yang sedang ibadah saum, tidak ada hijab antaranya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Karena itu kita yakin Allah mendengar, Allah melihat di mana kini kita berada. Dan Allah maha mengetahui Apa yang sudah kita lakukan sejak dahulu hingga saat ini Hanya kepadanya kita berharap Semoga Allah buka pintu ijabah bagi kita Allahumma salli wa sallim ala habibina wa syafi'ina umulana Muhammad Wa sallim radiyallahu tabaraka wa ta'ala Ankuli sahabati rasulillah ya jema'in Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Nashhadu annaka anta Allah لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا اللهم ارحم والدينا اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم Allahumma ya Rabbana ya Rahman ya Tuhan kami Hanya engkau yang maha tahu Apakah kami akan bertemu lagi dengan Ramadan berikutnya Atau Ramadan ini merupakan Ramadan terakhir Ilahana ya Tuhan kami Sekiranya ini merupakan Ramadan terakhir Kami mohon ya Allah Engkau hapuskan dosa kami Jangan engkau biarkan kami ditinggal Ramadan masih membawa dosa Jangan engkau biarkan kami di tengah Ramadan masih membala membawa kemalasan, membawa kotoran kalbu, kotoran akal, kotoran jasad, kotoran harta. Ilah ya Tuhan kami berikan kepada kami ya Allah nikmat taat padamu. Ya Allah tanamkan ke dalam kalbu kami kebencian terhadap kemaksiatan. Allahumma ya Rabbana ya Tuhan kami Melalui kesempatan ini juga kami mohon kepada engkau ya Allah Agar engkau jadikan negeri ini ya Allah Menjadi negeri yang penuh dengan ketaatan padamu Karena itu ya Rabbana Jangan engkau biarkan negeri ini dikuasai oleh orang yang tidak taat padamu Berikan kepada kami para pemimpin yang taat padamu Jangan engkau biarkan negeri ini ya Allah Setapak pun dikuasai oleh orang yang maksiat padamu اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر أستغفر الله لي ولكم